Los nombres hebreos tienen una profunda conexión espiritual y religiosa. Provienen de la lengua hebrea y la tradición bíblica, llevando consigo miles de años de historia y significados sagrados. En este video te presento 50 nombres hebreos hermosos para niña, cada uno con su origen y significado especial. Son nombres que transmiten fe, esperanza y valores espirituales profundos. 50 nombres hebreos para niña con significado. Abigail, de origen hebreo bíblico, fue la esposa del rey David, conocida por su sabiduría y belleza. Significa alegría del Padre. Sara, de origen hebreo bíblico, fue la esposa de Abraham y madre de Isaac, matriarca del pueblo judío. Significa princesa. Raquel, de origen hebreo bíblico, fue una de las esposas de Jacob y madre de José y Benjamín. Significa oveja. Rebeca, de origen hebreo bíblico, fue la esposa de Isaac y madre de Jacob y Esaú. Significa la que une. Lea, de origen hebreo bíblico, fue la primera esposa de Jacob y madre de 6 de las 12 tribus de Israel. Significa cansada. Miriam, de origen hebreo bíblico, fue la hermana mayor de Moisés y Aarón, profetisa del pueblo de Israel. Significa amada. Ana, de origen hebreo bíblico, fue la madre del profeta Samuel, conocida por su fe y oración. Significa llena de gracia. Esther, de origen hebreo bíblico, fue la reina judía de Persia que salvó a su pueblo de la destrucción. Significa estrella. Noemí, de origen hebreo bíblico, fue la suegra de Ruth, conocida por su bondad. Significa mi dulzura. Ruth, de origen hebreo bíblico, bisabuela del rey David, símbolo de lealtad y devoción. Significa compañera fiel. Débora, de origen hebreo bíblico, fue profetisa y jueza de Israel, líder militar victoriosa. Significa abeja. Elisa, de origen hebreo bíblico, relacionado con Elizabeth, madre de Juan el Bautista. Significa Dios es mi juramento. Eva, de origen hebreo bíblico, según el Génesis, fue la primera mujer creada por Dios. Significa vida. Edén, de origen hebreo bíblico, hace referencia al jardín del Edén del paraíso. Significa placer. Salomé, de origen hebreo bíblico, relacionado con la palabra hebrea shalom. Significa paz. Tabita, de origen hebreo bíblico, fue una discípula resucitada por el apóstol Pedro. Significa gacela. Lidia, de origen hebreo bíblico, fue una comerciante convertida al cristianismo por Pablo. Significa mujer de Lidia. Priscila, de origen hebreo bíblico, fue una maestra cristiana del primer siglo. Significa antigua. Eunice, de origen hebreo bíblico, fue la madre de Timoteo, discípulo de Pablo. Significa buena victoria. Gabriela, de origen hebreo bíblico, forma femenina de Gabriel, el arcángel mensajero. Significa fuerza de Dios. Daniela, de origen hebreo bíblico, forma femenina de Daniel, profeta del Antiguo Testamento. Significa Dios es mi juez. Noa, de origen hebreo bíblico, una de las 5 hijas de Zelofead que lucharon por sus derechos. Significa movimiento. Adina, de origen hebreo bíblico, nombre mencionado en la genealogía bíblica. Significa delicada. Seila, de origen hebreo bíblico, hija de Jefté, mencionada en el libro de Jueces. Significa solicitada. Mahala, de origen hebreo bíblico, descendiente de Manasés, mencionada en las Escrituras. Significa ternura. Ya hemos visto 25 nombres hebreos hermosos. ¿Cuál te ha gustado más hasta ahora? Escríbelo en los comentarios. Y si quieres ver más videos como este, suscríbete y activa la campanita.
Ahora vamos con la segunda mitad de esta lista. Kesía, de origen hebreo bíblico, fue una de las hijas de Job, conocida por su belleza. Significa canela. Séfora, de origen hebreo bíblico, fue la esposa de Moisés y madre de sus hijos. Significa pájaro. Dina, de origen hebreo bíblico, fue la hija de Jacob y Lea. Significa juzgada. Tamar, de origen hebreo bíblico, aparece varias veces en la genealogía de Jesús. Significa palmera. Jemima, de origen hebreo bíblico, fue una de las hijas de Job. Significa paloma. Naara, de origen hebreo bíblico, mencionada en las crónicas bíblicas. Significa niña joven. Sila, de origen hebreo bíblico, fue una de las esposas de Lamec. Significa sombra. Mical, de origen hebreo bíblico, fue hija del rey Saúl y esposa de David. Significa ¿quién como Dios? Agar, de origen hebreo bíblico, fue la sierva de Sara y madre de Ismael. Significa huida. Bilha, de origen hebreo bíblico, fue sierva de Raquel y madre de 2 tribus de Israel. Significa tímida. Talita, de origen hebreo bíblico, palabra aramea usada por Jesús al resucitar a una niña. Significa niña pequeña. Betsabé, de origen hebreo bíblico, fue esposa del rey David y madre del rey Salomón. Significa hija del juramento. Alisa, de origen hebreo moderno, relacionado con la palabra hebrea para alegría. Significa alegría. Ariela, de origen hebreo moderno, combinación de Ari, que significa león, y El, que significa Dios. Significa león de Dios. Eliana, de origen hebreo, relacionado con Eli, que significa Dios. Significa Dios ha respondido. Micaela, de origen hebreo, forma femenina de Miguel, el arcángel. Significa ¿quién como Dios? Natalia, de origen hebreo y latino, relacionado con el nacimiento de Cristo. Significa día del nacimiento. Raquel, de origen hebreo, nombre de una de las matriarcas del pueblo judío. Significa oveja. Shira, de origen hebreo, relacionado con el canto y la música en la tradición hebrea. Significa canto. Yael, de origen hebreo bíblico, fue una heroína que salvó a Israel. Significa cabra montés. Ofra, de origen hebreo bíblico, mencionada en las genealogías bíblicas. Significa cervatillo. Noa, de origen hebreo bíblico, una de las 5 hijas de Zelofead que lucharon por sus derechos. Significa movimiento. Adara, de origen hebreo, relacionado con la nobleza y belleza. Significa noble. Aviva, de origen hebreo, relacionado con la primavera y el renacimiento. Significa primavera. Sahara, de origen hebreo, relacionado con el brillo y la luz. Significa que brilla.